Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei hapta khat break naimei tang gaychamv meic guayna khang recording swlou dat tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Poubauhmei Khrista tuang chuzaenghmei nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 18, karian 35 khou rui 43. Kumna Jisu Jerikho na guang pwkhou miktianmeipu ganv khat chaengdaeng khou dungcna nei tu bam khwan e. Meic kangdai tat patmei khwan chu lana, hei tei tabui tuang lana cho twna kamei rui than the. Nazarethmei Jisu guang tinei e twna kaniw rui kakhou sa the. Khoutei, Hei David Nac Mpouh Jisu, ata zauzianlou o twna kamei rui kau the. Khoutei chaeng humei nunc tei rui kata luna, Rey rey bam o twna sa the. Tiki kamei kau ranv hei hayna, David Nac Mpouh, ata zauzianlou o twna kau the. Khoutei Jisu ding the, kumna mipu ta tei kadaeng khou nduangc guang khang sa the. Kadaeng khou guang pwkhou Jisu rui kakhou, Ai rui nang khang tabui swloumei ta laa nina cho twna than the. Poubauhmei, amik how dat ni e twna kamei rui sa the. Khoutei, How dat tho, nang ramlum rui nang ta tigaylou the twna Jisu rui sa the. Mi ding khou tei kamei kamik how dat the, kumna Ravguangc ta thuanna Jisu thei lay tat the. Meic kapwm rui hei tei how pwkhou kaniw ni Ravguangc ta thuan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, Poubauhmei Jisu Khrista aniu khou ni mei lat hei than bam kani nuh e. Ai rui nang khang tabui taloumei ta kahaw cho? Aniu lungning khou aniu rui tabui thiak swna daw nina cho? Kamei ruina aniu khang, nang khang tabui taloumei ta kahaw cho twna than bi kan khou aniu rui tabui daw nina cho? Nguay, aniu lung tuang mik laalou o. Aniu tuang bumaengc tuang mik tiirak palou o. Aniu khang healing kage nai e. Tabui cho tiki, mbaanv mik rui how bam khwan sini, bumaengc mik hei tianna bam e. Heikum bi zaeng khou ruina, Kaipouc Jisu Khrista ruina, ai rui nang khang tabui taloumei ta kahaw cho twna sapui ganv khou, aniu guay tuang answer hei, Poubauhmei, ai how dat ni e twna sa khang kage nai e. Tabui cho tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ruina, asei hei, Jerikho ana guang khou, miktianmeipu ruina kakhwan chu khang kumna, miktianmeipu ruina, Nazarethmei Jisu, hei David Nac Mpouh, ata zauzianlou o twna kauh pi kan khou, kamei rui chulou kan e. Kamei na guang the na kamei chulou e. Jisu Khrista ruina katuang taanv khou, katuang preaching khou, ministry khou, heikumna katuak khou bam khwan sini, tin khou bam khwan sini, ganv khat rui kau bammei khwan ta nking bam e twmei tei asei tuang gaychamv khou aniu kingtow e. Heikum bi zaeng khou ruina Kaipouc Jisu Khrista ruina aniu tuang kap bammei, ryanra bammei, kau bammei khwan ta ni kamei kinglou palakna cho? Kamei ruina suai makna aniu tuang ravsuai, rey reyna kalum bammei tuang ravsuai, lungning tuang ravsuai sini kamei rui chulou bam e twmei tei aniu thay e. Tabui cho tiki, David Nac Mpouh, ta zauzianlou o twna kauhmei khwan tei chu pi kan khou Jisu ding the twna aniu kingtow e. Jisu ding the twna samei hei akumh tuang the ding mak tuang cho? Aniu ruina kauhpui khwan chu pi kan khou kamei ni dingna nkinglou palakna cho? Nguay, khamh khou kamei ruina miktianmeipu ta tei hei, ai rui nang khang tabui swloumei ta laa nina cho twna than kan e. Nang Poubauhmei, amik how dat ni e twna sa kan e. Heikum tina, how dat tho, nang ramlum ruina ta tigaylou the sa the. Kummei thu kamei ruina kamik tianmeipu ta hei panty kathan tiilou dat the, ringh bam tiilou dat the. Kumna Jisu Khrista rui ni aniu tuang chaengkamv khou hei, aniu tuang tingmik khou hei, aniu tuang thiammei, daihmei taanv kaguay khou hei, kamei ruina aniu khang rui twna taruan pat re. Taruan pat pi ganv khou aniu rui kamei tat patmei ta thaylou dai, chulou dai, nkinglou dai. Kumna ni, aniu ni, David Nac Mpouh, aniu ta zauzianlou o, aniu mik how dat ni e twna aniu ni kau pat dai. Kakhan zauc khou, miktiatmei nunc hei kaniw khang thu panty khou hei zinghmei ruina padik bam khwan e. Kum bam khwan sini, Kaipouc Ravguangc ruina kaniw khang rigunmei tiilou e, khatni how dat nuhmei tuang, gay kanmei tuang, mik ra gaymei tiilou e. Aniu panty khou hei bumaengh miktiat bam khwan nuh e. Heikumbi zaeng khou ruina Kaipouc Jisu Khrista khou seinei khou, Poubauhmei, ai how dat ni e, nang rui chang zaylou o. Tabui cho tiki nang rui zaylou mak ge thei, aniu tuang chaengkamv thuan sa de. Aniu tuang miktiatmei khou hei charynna khang ryanramei ariu the. Tabui zaeng khou rui tiki nang ta phu makpui zaeng khou rui, nang tuang gaanhmei riu ta lani makpui zaeng khou ruina, gaanhmei ta phumei khang suang zinghmei ta kahaw hianpui zaeng khou ruina, nang tuang healing ta lanimei khang suang sunu nangniw ta kahaw pui zaeng khou ruina, aniu tuang miktiatmei khou ruina nang tuang nthanmei khou tei guang khang nkhalou o. Aniu tuang sunu nangnianmei khou tei ruina nang tuang healing tikuak tiguayloumei khou tei guang khang nkhalou o. Aniu tuang zinghmei khou tei ruina nang tuang gaanhmei khou tei zay guanglou o. Nang khou ramh guayna nai e, Poubauhmei. Nang latkaeng khou, akhatni nang rui tiiloumei sacrament khou aniu khang, aniu mik tiirak pat datmei tuang kaganv nang rui tii ngam e. Heikumbi zaeng khou rui aniu mik tiiraklou o, kumna aniu ta nkhalou o twna e. Poubauhmei, nang khou ngam mak tuang khat sini mak ge. Sei hei, Kaipouc Ravguangc ruina aniu khang nthanmei saint akhat tiilou e. Saint Albert the Great, Bishop and Doctor. Kamei hei Germany khou kamei ruina pualou khwan e. Kamei hei aniu tuang church khou thu scientist, philosopher daihmei akhat re. Tabui cho tiki kamei theology khou ni, philosophy khou ni kamei hei kanmei, ningtingmei akhat re. Science khou, logic khou, maths khou, astronomy khou, economics khou kamei hei dai kanmei akhat re. Heikumbi zaeng khou ruina Saint Albert the Great ruina aniu maansei kaguayna khang asei hei Ravguangc tuang ningting, pumtan, gaymei tiilou khang ni aniu nai khou, tabui cho tiki aniu lungc bammei panty khou hei kage nai liang kanmei tuang khou kamei rui chamlou e. Hei kiu thu Saint Albert ruina sa kan kumna, aniu science le lwmmei khou hei karu diangmei tuang, rup gaymei tuang thiak kumna chamlou e. Samei kiu thu, relationship between science and faith hei aniu khang thuk kan tuang e. Mei tuang relationship hei tabui tuang thiak sin phu tow nina cho? Gaanvsaekc ruina thu science hei lwmmei khou, ravchap khou ruina bai tat tana bam e, na sa e tiki kamei rui phu paloumei thu science and faith hei relation thukna bam e. Heikumbi zaeng khou ruina nchumhmei khou, nthanmei khou, khatni gay kanmei tuang khou nai ti thu aniu mei tuang science kandih khou pat bammei kaguay khe thay nina de. Tabui cho tiki Ravguangc rui hylou bammei khatni Ravguangc rui taanv patlou bammei kaguay tei science rui ni lialou e twna sa e. Kumna katuang vocation khou ruina khatni katuang study khou ruina aniu khang tithaylou e samei kiu thu, aniu guay ni kandih tuang lulung tei hei kathay pui kan khou hei nchumhmei chaeng khou khatni gaymei tuang chaeng khou taanv ngam puni de twna kamei rui salou e. Saint Albert the Great kamei ruina saloumei hei thu, how hei kandih khou damclou bammei kaguay hei Ravguangc tuang book ge sa e. Aniu mei tei zauna paan bam khang e, science khou rui, akhatni philosophy khou rui, kummei thei logic khou rui, maths khou rui, astronomy khou rui, aniu Ravguangc tuang formula, nthanmei tuang formula tei thay khang aniu khang ni nchamlou e sa e. Kumna thow kummei science khou scientist sw nina, kummei thei astrologer sw nina, the mathematician sw nina bammei kaguay khang, ningting saeng phu bammei kaguay khang, chamna kaguay khang Saint Albert the Great ruina huayney khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.